¿Listo, nena? Vámonos. Vámonos. Con cuidado, güey. Ay, ay, hijo de la verga. ¿Qué pasó? ¿Te abriste como pistacho o qué? ¿Verdad? Creo que está más difícil bajarla caminando, güey. Creo que sí, güey. Fuck. Ve nomás. ¿Mm? Muévete rápido porque acuérdate que bajan aquí vueltos verga, Que le vuelen. Que le vuelen, cabrón. Si llevan prisa. No más. Hasta aquí la bajamos, ¿sabes? Hasta aquí Ajá. la bajamos con el pinche Lalo, güey. Con Lalo. Lalo sí se la. El Lalo sí se la ha aventado toda, cabrón. La última vez que vinimos la. ¿Tú viniste la última vez, sí, no? Aquí, en esta curvita, sí. Y Ajá. Ay, güey.
esta mulerita. Es que ahí, güey, no mames, ve, hasta para caminar. A ver, hasta caminando está difícil, cabrón. Sí. ¿Ahí estás? Está bueno, vámonos. Verga. Ah, de verga, No.